La Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de E. L. Kearney. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de E. L. Kearney, M.A. Antaŭ parolo de la tradukinto. De ĉi tiu humoraĵo, unue aperinta en la jaro 1865, vendiĝis ĝis nun pli ol 600,000 ekzempleroj en la angla lingvo, krom kelkaj miloj en la tradukoj franca, germana kaj itala. Ĉi tiu verko havas tre altan rangon, eble la plej altan rangon inter la literaturaj trezoroj de la angla infanaro. Sesjara infano volas vide aŭskulti ĝin, vigle proponas demandojn kaj kritikojn pri la diversaj aventuroj, sed la intereso ĉiam kreskas laŭ la kresko de la posedanto. Ĉe ĉiu de nova tralego, la junaj legantoj pli komprenas, pli kunligas, kaj pli retenas en la memoro. Mi konis infanojn, kiuj fine posedis la tutan libron, tiel ke ili povus parkere citi ĉiun agon kaj diron de Alicio, de la Muso, de la Ĉeŝr-Kato, efektive de ĉiuj partoprenantoj en la stranga historio. Sed oni ne supozu, ke la libro taŭgas nur por la vartejo de la infanlernejo, ĉar la kapablo ĉe ĉiu tralego trovi pli da signifo daŭras eĉ dum la maturaĝaj jaroj. Inter la fervoraj amikoj de Alicio troviĝas eĉ 60-jaraj profesoroj, kiuj de tempo al tempo volas klarigi iun profundan principon, kiun ili ĵus eligis el la diroj ekzemple de la raŭpo aŭ la falsa kelonio. Sed ni lasu la parolon al la sonĝbestoj mem. Prezentante ĉi tiun libron al la esperantistoj, mi volas esprimi mian danksenton al ĉiuj miaj helpintoj. Apartajn dankojn mi ŝuldas al kapitano C.P. Cubitt, kiu zorge tralegis kaj detale korektis por mi ĉiujn presprovaĵojn, kaj al eldonisto de Stead Prose Classics mi dankas la permeson uzi kelkajn ilustraĵojn de Brinsley Defanu, unue aperintajn en lia konata Books for the Bairns, infanlibra eldono de Alicio en Mirlando. Tiu eldono enhavas pli ol 15 bildojn, kaj kostas nur 3 pensojn. Do, komparante la tradukon kun la originalo, ne anglaj esperantistoj povos je tre malkara prezo pli perfektigi sin en la angla lingvo. Angloj ne esperantistaj povos facile lerni la komunan lingvon de la homaro. Kaj ĉiu, kiu bone konas ambaŭ lingvojn, povos tre facile fari siajn kritikojn kaj plendi pri eraroj de la tradukinto. Antaŭ parolo de la aŭtoro. En somer bril ni glitas kvar, du fuŝe uzas remon. Fuŝ regas tria knabinet, poatan lavagemon. La kvara nejunulo celas indulgi la revemon. Kruela tri, ĉu volas vi en tia horrakonton? Se pri la astmo scius vi, vi eble sentus honton. Protestu senutila, venkas trivoĉa kri rakonton. Unua per komanda voĉo ordonas ekrakonti, kaj pli ĝentile dua petas, jes nepre mi rakonti.
rakonton petol rompa stria, nescia sci ja honti. Silento falas denunciu, auscultas plen credulo, pri la songin fano ciu vivas, cun bird cae best cunulo, cunul jen ciel arbo alta, jen ete ciel culo. Tre ofte volus la lazulo la songion maldaurigi, promessas je sequanta foio, cin iom pli longigi. Iam venis la sequanta foio, nin volu contentigi. Do crescis plu la mirlandajoi iom post iom grade, nascigis cioi en boato dum vagis ni remade, subiras sundo heimen gaie, ni remas babilade. Jen Alici, acceptu shin cae gardu en memoro, al pilgrimintia cara estas el malproxim la floro, velcinte gin memoroin vecas valoroin pli oloro. Fino de la antao parolo. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater.